وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن آل بيت رسول الله أجمعين وأصحاب الأكرمين وأزواجه طاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. كلمات حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح كافة آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وعلى كل منهم وصحابة أجمعين ثم إلى أرواح ساداتنا أبي بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي وكافة الأسرار المبشرين بالجنة ثم إلى أرواح سيداتي حبابتي فاطمة الزهراء وسيداتي حبابتي خديجة الكبرى وسيداتي حبابتي عائشة الرضا وسيدنا إمام حسن ومولانا الحسين وسيدنا حمزة والعباس وسيدنا عبد الله بن العباس ثم إلى أرواح كافة أهل البدر وأهل الأحد وأهل الحديبية وجميع أهل بيت رسول الله وأصحاب رسول الله وأحباب رسول الله وذريات رسول الله ثم إلى أرواح سيدنا إمام علي زين العابدين وسيدنا إمام جعفر الصادق وسيدنا إمام علي الأريدي وسيدنا إمام موسى الكاظم وسيدنا علي الرضا وسيدنا محمد أناكب وسيدنا عيسى أناكب وسيدنا المهاجر إلى الله وإلى رسوله أحمد بن عيسى وسيدنا عبيد الله بن أحمد بن عيسى وسيدنا علوي بن عبيد الله وسيدنا محمد بن علوي وسيدنا علوي بن محمد وسيدنا علي خلي قسم وسيدنا محمد صاحب مربد وسيدنا علي بن محمد وسيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي ووصولهم وفروعهم وجميع سادتنا علي أبي علوي ثم إلى سيدنا الحبيب علوي الغيور بن الفقيه وإخواته وسيدنا الحبيب علي بن علوي بن الفقيه وسيدنا الحبيب محمد مولى الدويله وسيدنا المقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن سقاف وسيدنا عمر المحضر وسيدنا الحبيب أبو بكر بن عبد الرحمن سقاف وسيدنا الحبيب عبد الله بن عبد الرحمن سقاف وإخواتهم الجميع وأصولهم وفروعهم ثم إلى سيدنا الحبيب علي بن أبو بكر سكران وسيدنا الحبيب أحمد بن أبو بكر سكران وسيدنا الحبيب عبد الله بن أبو بكر سكران وإخواتهم الجميع وأصولهم وفروعهم ثم إلى سيدنا الحبيب أبو بكر الأدني والحبيب عبد الرحمن بن عبد الله والحبيب عبد الله بن عبد الرحمن والحبيب سالم وسيدنا الحبيب أحمد بن علوي بجهدب ثم إلى سيدنا الحبيب أحمد شهاب الدين والحبيب قطبي بحر الوجود سيدنا شيخ أبو بكر بن سالم وآله والحبيب آجل وإخواتهم الجميع وأصولهم وفروعهم وسيدنا الحبيب حسين بن شيخ أبو بكر بن سالم ثم إلى سيدنا الحبيب عبد الرحمن مولى عرش ثم إلى سيدنا الحبيب أحمد بن محمد الحمصي مولى سعيد ثم إلى سيدنا الحبيب يوسف بن عبيد الحسني وسيدنا شيخ عمر بن محرمة والحبيب أحمد بن حسين والحبيب سالم بن أحمد بن حسين ثم إلى سيدنا قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشيخ علي بن عبد الله باروس ووصولهم وفروعهم وسيدنا قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحدث صاحب الرتيب
ووصولهم وفروئهم وسيدنا الحبيب أحمد بن جن الحفصي ثم إلى روح الحبيب أحمد بن محمد الكاب ثم إلى سيدنا الإمام قطبي سمداني شيخ عبد القادر الجيلاني ووصولهم وفروئهم أن الله يؤلي درجاتهم في الجنة ويؤيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك من المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه بإمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينجون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومهم من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مسلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سبيق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المسحور
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سبل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فعنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على ما كناتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننفسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشرع وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعما فهم لها مالكون فهم منها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناهم من نطفة فإذا هو خصيم مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nastahdijuka wa nastaudiuka dinana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in a'taitana. Allahumma ja'alna fika nabika wa amanika wa jiwarika wa iyadika min kulli syai'in marid wa jabarin anid wa ja'inin wa jibakin wa min syarri kulli syarrin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyah wa salamah wa hakikna bit taqwa wal istiqomah wa idna min musibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li auladina
ولمسيئنا ولإخواننا في الدين ولأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كاذبا فلعلك باهع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا الفاتحة لصاحب الرتيب وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Bismillah walhamdulillah wal khairu wassarru bima siyatillah. Bismillah walhamdulillah wal khairu wassarru bima siyatillah. Bismillah walhamdulillah wal khairu wassarru bima siyatillah. Amana billahi wal yawmil akhir. Tubna ilallahi batinan wa zahir. Amanna billahi wal yawmil akhir. Tubna ilallahi batinan wa zahir. Amanna billahi wal yawmil akhir. Tubna ilallahi batinan wa zahir. Ya Rabbana wa'fu anna wamhul ladzi kana minna. Ya Rabbana wa'fu anna wamhul ladzi kana minna. Ya Rabbana wa'fu anna wamhul ladzi kana minna. Ya Jal Jalali wal Ikram amitna ala dinil Islam. Ya Jal Jalali wal Ikram amitna ala dinil Islam. Ya Jal Jalali wal Ikram amitna ala dinil Islam. Ya Jal Jalali wal Ikram amitna ala dinil Islam. Ya Jal Jalali wal Ikram amitna ala dinil Islam. Ya Jal Jalali wal Ikram amitna ala dinil Islam. Ya Jal Jalali wal Ikram amitna ala dinil Islam. Ya Qawiyyu ya Matin ikfisar zalimin. Ya Qawiyyu ya Matin ikfisar zalimin. Ya Qawiyyu ya Matin ikfisar zalimin. Aslahallahu mural muslimin. Sarrafallahu saral mu'zin. Aslahallahu mural muslimin. Sarrafallahu saral mu'zin. Aslahallahu mural muslimin. Sarrafallahu saral mu'zin. Ya Aliyu ya Kabir. Ya Alimu ya Qadir. Ya Sami'u ya Basir. Ya Latif ya Khabir. Ya Aliyu ya Kabir. Ya Alimu ya Qadir. Ya Sami'u ya Basir. Ya Latif ya Khabir. Ya Aliyu ya Kabir. Ya Alimu ya Qadir. Ya Sami'u ya Basir. Ya Latif ya Khabir. Ya Farijal Ham ya Kasifal Gham. Ya man li abdihi yaghfiru wa yarham. Ya Farij
فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعزم ورضي الله تعالى عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرامين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وبهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وسفينا وقرة أعيننا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وذرياته وأهل بيته ثم إلى سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الأستاذ الأعظم الفاتح المقدم محمد بن علي بألوي وأصولهما وفروعهما وجميع البالوي ثم إلى أرواح ساداتنا صوفية المحققين والعلماء العاملين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغربها أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة وبالخصوص إلى روح سيدنا قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحدث صاحب رتيب وأصوله وفروعه أن الله يعلي درجاته بالجنة ويعيد علينا من بركاته
وأسراره وأنواره وعلومه في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سل ومعمول وصلاح سعد ظاهرا وباطنا وبأن الله يحفظ الحجاج والمسافرين والحجاج والمجاهدين من المسلمين في البر والبحر أجمعين وبأن الله يصحبهم السلامة ويرجع إلى أوطانهم سالمين غانمين محفوظين في خير ولطف وعافية لنا ولكم يا حاضرون وبأن الله يعطي كل سائل منا ومنكم سؤله على ما يرضى الله ورسوله ويقضي جميع حاجاتنا كلها ويطيل أعمارنا في طاعة الله ورضاه ويدخلنا الجنة الفردوس بغير حساب ويمن علينا أجمعين بكمال حسن الختام عند نزول الحمام وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بحق سورة الفاتحة المعظمة وسبع مثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تؤاملنا يا مولانا معاملتك لأهل الخير وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا وأولادنا وأموالنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومؤتي لكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمسيحنا بالدين ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجينا من النار. اللهم أصلح لنا شأننا كله. اللهم أجدنا ولا تنكسنا وأكرمنا ولا تهنا وأتينا ولا تحرمنا واردينا وارض عنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا. جزا الله سيدنا محمدا عنا ما هو أهله
Jazakallahu sayyidana Muhammadan anna khairan. Jazakallahu sayyidana Muhammadan anna ma huwa ahlu. Jazakallahu sayyidana Muhammadan anna khairan. Jazakallahu sayyidana Muhammadan anna ma huwa ahlu. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Latifun lam yazal ultuf bina bima nazal. Innaka Latifun lam tajal ultuf bina wal muslimin. Ya Latifun lam yazal ultuf bina bima nazal. Innaka Latifun lam tajal ultuf bina wal muslimin. Ya Latifun lam yazal ultuf bina bima nazal. Innaka Latifun lam tajal ultuf bina wal muslimin. Ya Latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, Ya khabiran bi khalqihi ultuf bina. ya Latif, ya alim, ya khabir. Ya Latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi ultuf bina. ya Latif, ya alim, ya khabir. Ya Latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi ultuf bina. Ya Latif, ya alim, ya khabir. Ya aman al-khaifin, amina mimma nakhaf. Ya aman al-khaifin, sallimna mimma nakhaf. Ya munazzil khaifin, najjina mimma nakhaf. Ya Rabbana yassir lana umurana bijahi Sayyidina Muhammad ibn Ali. Ya Rabbana yassir lana umurana bijahi Sayyidina Muhammad ibn Ali. Ya Rabbana yassir lana umurana bijahi Sayyidina Muhammad ibn Ali. Mudah-mudahan segala hajat kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehatkan badan kita, dilancarkan rezeki kita, dilancarkan urusan dunia maupun urusan akhirat. Yang belum berhaji dan umrah mendapatkan panggilan secepatnya dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita beserta keluarga kita dikumpulkan di surga bersama Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah bil qabul wa tamami kulli sul wal bulughi kulli ma'mur. Wa ila hadrati Rasul Sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية. اللهم يا دائم الفضل على البرية
يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العشية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العصية اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العليا في هذه العشية. إلى حضرة المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ثم إلى حضرة إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين وجميع الملائكة المقربين خصوصا سلطان العلماء al-Rijal al-Asadiri wa Jamin Durani wa walidina wa walidihim wa amwatina wa amwatihim bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله حي باقي لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد نبي الله لا إله إلا الله سيدنا محمد نبي الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. لا حضرتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة إلى سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله
ثم إلى سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى ثم إلى سيدنا الأستاذ الأعظم الفاقه المقدم محمد بن علي بألوي ووصولهم وفروعهم ثم إلى روح المقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن سقاب ثم إلى روح سلطان الملا الحبيب عبد الله بن أبو بكر الإدروس ثم إلى روح قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطوس ثم إلى روح قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد صاحب الرفيق ثم إلى روح قطب الوجود الحبيب علي بن محمد الحفصي ووالدينا ووالديهم وبخصوص سلطان العلماء الحبيب سالم الصدري وبجم الدراني ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم من أهل الجنة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد النائمين حمد يعافي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما حللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هادية وسيلة ورحمة نازلة وبركة ساملة إلى حضرة حبيبنا وسفينا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين والمخلصين وجميع المجاهدين في سبيل الله رب العالمين وملائكة المقربين khususan ila Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jalani wa Sultanul Ulama Al-Habib Salim As-Satiri wa Bujam bin Durani summa ila arwahi jami' ahli al-kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masarikil ardi wa magharibiha bahriha khususan ila abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa na'ususan khususan illa man istama'na hahuna bisababi wa li ajlihi. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afwanhum. Allahumma anjili rahmat wal maghfirah ala ahli al-kubur min ahli la ilaha illallah Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna tibahu wa arinal batil batilan warzuqna tinabahu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-mazkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-mazkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah
يوم هو في سان كل يوم هو في سان لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم إحسانك القديم يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا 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 وأنت خير الراحمين وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم يا ربنا تعرفنا بأننا تعرفنا وأننا أسررنا على لجو أسررنا فتوب علينا توبة تسير كل هوبة واستر لنا عوراتي وآمن روحاتي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا بالنساب منا بالمصطفى رسولي نادى بكل سوري بالمصطفى رسولي نادى بكل سوري بالمصطفى رسولي نادى بكل سوري صلى وسلم ربي عليه حتى الحبيب وآله وصحبه عدة تسلسل والحمد لله في الباب والتمام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Al-mukarramun, para alim ulama, para asatidzah, bapak-bapak, ibu-ibu yang ulun hormati dan ulun muliakan. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala
yang telah melimpahkan rahmat-Nya kepada kita sehingga kita bisa berkumpul dalam majelis ini dengan nikmat iman yang masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa salawat dan salam senantiasa terlimpahkan dan tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan sahabat-sahabatnya yang mulia. Amin amin ya rabbal alamin. Wa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala al-bahilu ba'idun minallahi ba'id minal jannah ba'idun minan nas qaribun minan nar. Dan diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau pernah bersabda, orang yang kikir adalah orang yang jauh dari Allah Subhanahu wa taala dan jauh juga dari surga, jauh juga dari orang-orang, namun ada yang dekat yaitu dengan neraka. Wasahiyun qaribun minallah qaribun minal jannah qaribun minan nas ba'idun minan nar. Dan orang yang dermawan adalah orang yang dekat dari Allah, dekat dari surga, dekat dari orang-orang, namun jauh dari neraka. Nah, itu perbedaannya. Sebelum mulai lanjutkan, ya apa kabar buan biar? Pindah ning mana mulai tadi? Sehat ya walaupun biar. Nah, mudah-mudahan biar diberikan kesehatan, dipanjangkan umur dan masuk surga bighairi hisab. Amin. Lanjutkan. Lanjut. Wa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala hasinu amwalakum bijakati wa dawau mardokum bis-sadaqah wastaqbilu anwa'al bala'i bid-du'a. Dan diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau pernah bersabda, kalian bentengilah harta-harta kalian dengan zakat, dan kalian obatilah orang-orang yang sakit di antara kalian dengan sedekah, dan kalian hadapilah berbagai musibah dengan doa. Lanjutkan. Gue kan tak lu ceramah sini, menurun tangarakan dia. Gaya ulah jangan dianggapi ya. Wah, bukti jauh naguraku jenah ada yang kita bangun ya. Dan diriwayatkan dari Syekh Abdurrahman As-Salmani, seorang hamba sahaya yang dimerdekakan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa beliau pernah bersabda, "Idza sa'ala sa'ilun fala taqta'u alaihi mas'alatah hatta yafruga minha." Apabila meminta orang yang meminta-minta, maka jangan kalian memutus atasnya akan permintaannya sampai ia selesai dari permintaannya. Kemudian kalian tolaklah atas dirinya dengan sikap hormat dan lembut, dengan pemberian yang sedikit atau dengan penolakan yang elok. Nah, jadi bilanya orang ada yang meminta-minta, minta sedekah. Bilanya kita ini kadang bilanya sudah, apalagi pustakan hari panas,
kantong garing, ada yang minta-minta, ya nang beringas. Jadi jangan kita menolak daripada kejadian, misalkan orang minta sedekah itu, tolaklah dengan kelembutan. Jangan juga pada kedadak bari sedikit ya. Artinya dengan akhlak. Mungkin kebutuhannya dan kebutuhan kita perbedaannya tipis saja. Cuman sebagai meminta-minta ini orang nang di bawah kemuliaan. Maksudnya orang nang kada mulia itu tangan di bawah. Beda dengan tangan di atas. Orang nang memberi itu orang nang mulia. Tapi orang mulia ini kalau nang menerima kadada kan jadi mulia. Berat kalau berbicara tentang sedekah ini berat. Yang mendengar lagi merinding, mengucing, ada bulu lauk lagi. Jadi kita bersedekah ini yang paling baik itu nang kita lagi paharatan tapi ada, tapi kita mampu bersedekah. Kalau kita ada aja tuh ulun gitu. Tambahin lagi berapa ekor orang aja ulun. Tapi pada saat kita memang lagi butuh, ada yang datang. Dan yang datang itu bukan kehendakinya, tapi diperintahkan oleh Allah lewat manusia. Bah ini kata orang lagi sedikit datang ini ya. Nah itu. Padahal jangannya kita memberi pada saat kita butuh tadi, maka Allah Subhanahu wa taala akan melipat gandakan berkali-kali lipat. Percaya lebih pada percaya ini. Kalau percaya terpaksa. Fa innahu qad ya'tikum man laisa bi'insin wala janna yanzuruna kaifa suni'ukum bima hawwalkumullah. Jadi karena sesungguhnya terkadang kalian didatangi oleh makhluk yang bukan manusia dan bukan pula jin, mereka akan melihat bagaimana perbuatan kalian pada sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala telah mengaruniakannya kepada kalian. Nang ada berbentuknya berat. Makanya temusuhin nang ada pada melihat kada berbentuk berat. Beratnya di mana? Kita kada melihat. Kada yang menyinggung, malah maksudnya kita kada melihat tuh orang nang di alam sebelah. Nang datang misalkan, anggap aja misalkan Nabi Khidir meminta sedekah, bilanya kita kata tebari, ayo. Maka tuh Nabi itu terancam kejadian gitu. Bilanya kita memberi, langsung ada kabar kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa orang ini memang membutuhkan, tapi nyawa. Walaupun seapa aja ini mau bersedekah, tapi kawan berbagi. Sebagaimana halnya misalkan kita ke suatu daerah kelaparan, kita kehausan, orang ada mau berbagi, menyumpah ada biar. Nah, tapi atas perbuatan baik kita tadi, Allah akan mendatangkan kebaikan seperti yang pernah kita alami dan berkali-kali lipat. Itu kalau untuk di dunia, belum di akhirat kan. Lanjut kan? Apa namanya lanjut? Nah, amat tertawa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min rajulin yatasaddaq fi yaumin aw lailah." Tidak ada, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada seorang laki-laki yang bersedekah di siang atau di malam hari, melainkan pasti ia dijaga dari
meninggal dunia karena sengatan binatang atau reruntuhan bangunan atau mati secara tiba-tiba. Jadi mati-mati yang di luar dari keluarga kita itu dihindarkan. Makanya orang-orang misalkan ular ini di hadapan ini, ada mematuk ular loh. Terkadang kita melihat pengajian, kadang bisa kada pengajian karena sedekahnya tadi lalu ular dilindungi kan dari sengatan-sengatan. Ada juga ilmu, tapi mun ilmu pacangan nang ular hendak mematuk, menghindari ular hendak mematuk ya rugi. Baik patuk ularnya dulu. Dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa beliau pernah bersabda, tidak akan berkurang suatu harta pun karena disedekahkan sama sekali. Jadi kita bersedekah ini, makanya hendak tahu nang masuk itu kayak apa, nang keluar. Ini keluarnya kadang masuk hendak, ada mau. Pian berjualan pasti ditukari orang kan dengan duit, barang dengan duit. Pian misalkan barangnya kadang duitnya hendak, mau lah. Kok ada mau lah. Kalau mau bang, nah itu banyak keluar, masuknya lebih banyak daripada yang keluar tadi. Tapi dengan catatan ikhlas. Bilanya kadang mau membulik, kadang mau masuk, kita koreksi diri. Lalu aja salahkan. Aku mau bersedekah ya kadang mau jadi berkali-kali lipat, itu karena kesalahan dari bersedekahnya. Bersedekah nemu yang bilang patah 17, Tuhan nggak ikhlas. Nah, nang ikhlas itu yang tahu kita, bukan orang. Biar kita senyum di hadapan orang kita, kadang mesti waktu ikhlas. Jadi yang tahu keikhlasan itu dari kita. Dan tidaklah memaafkan seorang laki-laki dari suatu kejaliman, melainkan pasti Allah Subhanahu wa taala menambahkan dengan kejaliman itu akan kemuliaan. Nah, jadi kejaliman-kejaliman itu kalau kita sering bersedekah itu dibalas dengan kemuliaan. Sampai di sini paham lah. Makanya kita kalau mendengar nasihat, misalnya mendengar hadis Nabi, kita jangan memburu tuh, oh itu Nabi ya. Ada kuat. Di zaman Nabi itu kalau lebih canggih daripada zaman sekarang. Lihat di peninggalan yang sudah terdapat tuh. Cuman sekarang ini disembunyikan. Ini anu aja. Karena saya sedikit Nabi, sidin Nabi. Apa bedanya? Makanya dengan Nabi naga itu kita mengikuti, walaupun kada sesempurna yang dijalankan Nabi. Mungkin kita kada hendak menjalankan satu pun apa yang dijalankan oleh Nabi, sudah pasti kita masuk neraka. Artinya aku masuk neraka aja, aku kada hendak mengikuti Nabi, nah itu bagus. Tapi kita kalau masih masuk surga, kayak apa? Ini bukan apa kelompok atau apa yang menyelamatkan diri kita ini, diri kita juga itu sudah. Dan tidaklah bersikap rendah hati seorang laki-laki karena Allah Subhanahu wa taala, melainkan pasti Allah Subhanahu wa taala meninggikan derajat laki-laki tersebut. Nah, jadi orang yang berakhlak itu derajatnya ditinggikan. Makanya akhlak ini kalau dibanding-banding dengan ilmu, sudah pasti akhlak yang luar biasa. Kita biar banyaknya ilmu, tapi akhlak kita kadada, apalah daya kebanyakan ilmu tadi. Tapi kalau kita kadada berilmu, tapi kita akhlak bagus, itu orang pasti sudah menyambat. Orang ini orang berilmu,
karena akhlaknya luar biasa, pasti terdidik dikira orang kan, padahal dengan akhlak itu biar orang kada berilmu sudah pasti. Tapi bila orang berilmu tapi nya kada berakhlak, belajar di mana ya kada ada akhlak lalu. Nah itu bujur tuh pian ingin nyambet lo itu. Ini setengah 8. Kubuan pian minat masa Pahit dia ya. jangan untuk pilot tapi ini melihat buahnya lalu gaya pula nggak kata bergaya ini kan jarak Habib itu kalau sebagaya aja. Tidaklah suatu kaum membatalkan perjanjian melainkan pasti Allah Subhanahu wa taala menguji mereka dengan diperangi. Nah, jadi orang yang ingkar janji itu Allah paling benci. Makanya kalau kita berjanji itu jangan kita mengucap insya Allah tapi kada kita tepati. Itu kan boleh. Kata-kata insya Allah itu bila kada ada aral rintangan jalan. Kalau ini insya Allah lalu aja yang wah ini nong banyak insya Allah Banjar kan, insya Allah Jakarta kayak ulang. Jadi permainan. Jadi bilanya memang kada kau mendapati kada, ulung ada kawat. Dan tidaklah muncul suatu kekejian di satu kaum melainkan pasti Allah Subhanahu wa taala menguasakan atas mereka dengan kematian. Dan tidaklah satu kaum menolak atau membayar zakat melainkan pasti Allah Subhanahu wa taala menahan hujan dari mereka. Maksudnya hujan bukan hujan ini. Hujan ini hujan ujian, maksudnya hujan itu bahasa hujan lain, hujan banyu nih, ujian apa? Tambahnya lagi mandi hujan. Banyak kan tuh banyu ya. Campur di banyu aja lagi. Lain hujannya, maksud hujan di sini hujan memang menghujani orang, hujan menghujani kita. Dan diriwayatkan oleh Syekh Dohak dari Syekh An-Nazal bin Sirah, beliau berkata, tertulis di depan pintu surga 3 baris tulisan. Yang pertama, awaluhum la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang pertama yaitu tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Wasani ummatun muznibatun wa rabbun ghafurun. Dan yang kedua yaitu umat yang berdosa dan Tuhan yang maha pengampun. Bujur, Allah Subhanahu wa taala itu maha pengampun dan rahmat sidin paling luas. Tapi kalau kita sering berbuat bolak-balik, misalkan bertobat, nah kayak apa? Biar aja bila mulu itu sakit tidak? Itu namanya mengolok-olok. Makanya kita bila memang hendak bertobat itu, kalau misalkan setengah-setengah, habiskan dulu. Artinya habiskan bujur. Bila pian taubatan nasuhani sudah ada lagi dah. Ini sekali ada jawaban dia bilang sedikit demi sedikit, berdengkai menabung. Artinya kata kaupeng ya sekaligus. Nah itu kan ketetapan Allah. Artinya yang diberitakan tadi bilanya hendak bertobat itu, misalkan pacangan terulang lagi, baik-baiknya dulu. Itu kita mengolok-olok Allah Subhanahu wa taala, ditutup sidin pintu surga, hati-hati. Itu hak sidin kan. Di dunia aja sudah kita, apa hak kita pada Allah?
Makanya hak kita kepada Allah ini kita berdoa dan beriman kepada Allah. Hak sidin apa kepada kita? Memasukkan surga bagi orang-orang yang menjalankan perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Pun kita misalkan awan hendak hak kita ya, tapi kada ditepati apa hak Allah kan. Tapi masuk surga hendak itu kada Allah, kada mungkin. Jadi jangan pernah kita berpikir wah, atau kita hendak bertobat misalkan kena lagi. Jangan. Cukup biar aja nang tahu, tapi biar terus-terusan hendak bertobat, jangan pakai kena santai. Jangan kalau bina malaikat maut dulu menjemput tak bisa jalanan gitu aja. Jalan ke mana? Ke jalan ke kubur. Nah, jadi tadi lanjutkan. Nah, jadi orang-orang yang suka bersedekah tadi diberikan kesehatan. Bisa juga misalkan pian bersedekah pahalanya untuk orang tua yang dikubur. Itu dijelaskan bahwa kita tetap dapat pahala. Jangan dikira pahalanya tadi kan untuk orang tua. Oh, kita ini kada berpahala berarti. Kita dapat pahala, orang tua dapat pahala. Di mana dapatnya pahala kita? Karena kita yang mengerjakannya tadi kan. Kita mengerjakannya, misalkan kita bersedekah untuk dihadiahkan untuk orang tua kita. Nah, atas pekerjaan kita tadi dapat pahala. Jangan kalau dapat pahala juga ada dapat pahala kita. Dan yang ketiga yaitu kami mendapati apa yang telah kami kerjakan, keuntungan kami adalah apa yang telah kami persembahkan, kerugian kami adalah apa yang kami tinggalkan. Jadi kalau kita mengerjakan perintah Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan mendapat keuntungan. Keuntungan ini memang enggak ada, terserah Allah. Anak di dunia diberi keuntungan, di akhirat enggak ada. Makanya setiap perilaku yang terbalasnya di dunia itu di akhirat kada. Tapi bila di dunia kada ada balasan atas perbuatan kita, sudah pasti di akhirat kita siap-siap. Kita menghantam orang atau misalkan menyakiti orang, seandainya kita kayak itu ya Pak, itu nang balas sama ya. Tapi kalau di akhirat kita nggak tahu lagi, bisa ngeri daripada perbuatan kita di dunia. Jadi apa yang telah kami persembahkan, kerugian kami adalah apa yang kami tinggalkan. Nah, jadi kita mempersembahkan sesuatu, misalkan kita menjalankan apa yang diberitakan Allah, mempersembahkan Tuhan kita, misalkan sholat, puasa. Jadi kerugian kami adalah atas kita meninggalkan apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kalau kita kada meninggalkan, makanya ibadah itu ada dua, ibadah kepada Allah dan ibadah di antara manusia. Dalam artian ibadah yang menjauhi larangan-larangan Allah. Sembahyang kita sembahyang misalkan beribadah pada Allah, tapi nang dilarang Allah ini kita gawin ya Pak. Nah, makanya membiasakan diri itu kita jauhi dulu larangan Allah. Makanya dengan kita sholat itu akan kebiasaan menabung
sama kebiasaan melampaui ini, itu sudah pasti. Kebiasaan kita di dunia ini kayak itu karena kematian kita. Jadi kematian kita itu kebiasaan kita di dunia. Pun kita kebiasaan bersolawat, maka kematian kita bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bilanya kebiasaan kita menampar orang, ditampar malaikat, sanggup kada? Bukan sanggup. Malaikat kada tergancang adanya melemek. Dan dikatakan oleh satu pendapat, siapa saja yang menolak 5 perkara, maka Allah mencegah dari dirinya akan 5 perkara. Yang pertama yaitu siapa saja yang menolak membayar zakat, maka Allah Subhanahu wa taala mencegah dari dirinya pemeliharaan harta. Nah, jadi kalau harta kita didaur itu tadi. Makanya zakat itu zakat harta, zakat penghasilan kita. Nah, jadi zakat itu kita keluarkan, itu hak orang. Kalau kita sudah keluarkan hak orang tadi, maka yang kita pakai tadi bersih. Jadi kalau ada kehilangan atas harta kita, itu sudah pasti diambil orang haknya. Nah, beda dengan wahid ini, ada orang menabui maling, diketahui orang, aku mau ambil hak aku, jangan pada mau itu. Mengambil hak aku jangan. Ini maksudnya itu tuh palui. Tahu palui kan? Palui saya kalau nah, palui jawaban terasa sudah buntu yaitu ditahannya lagi. Terus yang kedua yaitu siapa saja yang menolak bersedekah, maka Allah Subhanahu wa taala mencegah kesehatan dari dirinya. Jadi orang-orang yang sakit ini jangan sakit nang awak aja, sakit kehidupan. Sakit kehidupan itu cara merubahnya itu ya banyak-banyak bersedekah. Terlalu banyak nikmat Allah Subhanahu wa taala yang kada pernah kita syukuri. Kada pernah sidin meminta. Sidin cuma meminta beriman. Makanya kita itu berdoa, mintalah kematian di dalam keadaan beriman dan Islam. Di luar itu sudah kada sanggup lagi sudah. Lanjutkanlah sedikit jobang lagi, tapi kelihatannya pindah banyak. Dan yang ketiga yaitu siapa saja yang mencegah 1/10 zakat pertanian, maka Allah mencegah darinya akan keberkahan tanahnya. Jadinya penghasilan dari kebun kada dikeluarkannya zakatnya, maka Allah mencabut keberkahan tanahnya tersebut. Kalau tanah kada berberkah itu ya bilanya ditanami kada mau jadi, bila dijual kada bayu, dicabut keberkahan. Dan yang keempat yaitu siapa saja yang menolak berdoa, maka Allah Subhanahu wa taala mencegah pengabulan darinya. Maksudnya pengabulan dari dirinya. Jadi kita kada mau berdoa. Aku rancangnya berdoa ya, kan mau sugih, mbak usaha sugih aja. Kada berdoa. Nah, kita harus ingat apa? Istiqdat. Istiqdat itu satu perbuatan jolim, satu perbuatan yang kada baik, tapi rezeki ditingkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita berpikir, wah aku juga nang kayak ini, kalau Allah artinya sangit lawan aku, pastilah aku diberikan bala. Ada. Itu orang istiqdat itu dilihat diantaranya, dilihatkan malaikat dia disuruh itu jangan mengganggu itu. Sampai Allah menurunkan musibah.
ditutup pintu taubatnya, pintu rahmatnya. Seberapa kita berbuat zalim tadi. Jadi jangan kalau kita misalkan berusaha ada aja ujian, tandanya Allah Subhanahu Wa Taala sayang sama kita. Bukti sidin sayang apa? Pian anak berdiri di pinggir sungai gini, abut dia, enak jangan babi kecabur, itu tanda sayang. Kalau ada sayang, enak bercabur ya sampai lamas, itu kan ada sayang. Itu kan ada perbedaan. Nah, jadi setiap sesuatu yang ada ujiannya, itu sudah pasti Allah Subhanahu Wa Taala sayang kepada kita. Adapun yang kelima dan yang terakhir, senang ya. Maksudnya yang terakhir belum membaca, tapi panjang kisahnya lagi. Halo gayanya. Dan yang kelima yaitu siapa saja yang menyepelekan sholat, maka Allah Subhanahu Wa Taala mencegah dari dirinya ketika menjelang kematian untuk bisa mengucapkan La ilaha illallah. Jadi orang menyepelekan sholat, bila mati dalam lupa mengucap asma Allah tadi, di mana hendaknya? Di neraka. Sudah kita sakratul maut, kita ini lagi berhinat, lagi gagah bujur ya, kita menentang. Bila sudah kita dimasukkan di liang lahat, siapa nama herannya pian samut juga ada herannya, mana kawan pian puji, mana harta kawan nolong pian, kita tahu. Jadi segalanya berkhianat kepada kita kecuali amal ibadah kita. Buktinya kawan berkhianat, harta berkhianat, masukkan di situ. Coba biar masukkan harta di situ. Selembar kain nang barang dari orang aja kan masuk ke situ karena siksa kita. Apalagi kita menumpuk harta aja pakai aku sanggup dikubur yang cacing. Cacing lempar gerorokan jangan mau diharagu ya mak. Hanya gerorok aja. Nah, yang terakhir, wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita dijauhkan dari segala malah bencana dan diselamatkan dunia maupun di akhirat. Dan mudah-mudahan kita yang berhadir maupun keluarga kita di rumah meninggal dalam keadaan beriman dan dimatikan dalam keadaan Islam dan dikumpulkan di surga bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibarakati Imamul Haddad, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Surah Al-Fatihah. Kita membaca doa selamat. Ada yang berulang tahun, mudah-mudahan diberikan keberkahan dunia akhirat, dipanjangkan umur, dilancarkan rezeki, disehatkan badan, dan bakti kepada kedua orang tuanya. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa salamatan min kulli ismin wal fawza bil jannati wa najata minan nar. Waqtubillahumma salamah wa siyah wal afiyah wal ghanimata lana wa li abidika al-hujjati wal hujjati wa juwari wal musafirin wal muqimin fi barika wa bahrika minal mu'minina wa qina wa iyyahum syarrul zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka
salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Inna wa minkum taqabbal ya karim.